Quōsque tanta pudēre, Catilīna, patientia nostra? Quam diū etiam furor iste tuus nōs ēlūdet, quem ad fīnem sēsē effrēnāta iactāvit audācia? Nīlne nocturnum praesidium palātī, nīl urbis vigiliae, nīl timor populī, nīl concursus bonōrum omnium, nīl hic mūnītissimus habendī senātus locus, nīl hōrum ōra vultusque movērunt? Patēre tua cōnsilia nōn sentīs. Cōnstrictam iam hōrum omnium scientia tenērī coniūrātiōnem tuam nōn vidēs? Quid proximā, quid superiōre nocte ēgerīs, ubi fuerīs, quōs convocāverīs, quid cōnsilī cēperīs, quem nostrum ignōrāre arbitrāris? Ō tempora, ō mōrēs! Senātus haec intellegit, cōnsul videt, hic tamen vīvit. Vīvit? Immō vērō etiam in senātum venit. Fit pūblicī cōnsilī particeps? Notat et dēsignat oculīs ad caedem ūnum quemque nostrum. Ad mortem tē, Catilīna, dūcī iussū cōnsulis iam prīdem oportēbat. In tē cōnferrī pestem, quam tū in nōs omnīs iam diū māchināris. An vērō vir amplissimus Pūblius Scīpiō pontifex maximus Tiberium Gracchum mediocriter labefactantem statum reī pūblicae prīvātus interfēcit? Catilīnam orbis terrae. Catilīnam orbem terrae caede atque incendiīs vastāre cupientem nōs cōnsulēs perferēmus? Nam illa nimis antīqua praetereō, quodque Gāius Servīlius Ahala Spurium Maelium, novīs rēbus studentem, manū suā occīdit. Fuit, fuit ista. Quondam in hāc rē pūblicā virtūs, ut virī fortēs ācriōribus suppliciīs cīvem perniciōsum quam acerbissimum hostem coercērent, habēmus. Senātus cōnsultum ite, Catilīna, vehemēns et grave. Nōn deest reī pūblicae cōnsiliō, neque auctōritās huius ōrdinis. Nōs, nōs, dīcō apertē, cōnsulēs dēsumus.